Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Abi Masrur Al-Maturidi. Saya mahasiswa Universitas Muhammadiyah Kudus. Saya di sini akan menerangkan tentang cara etika ketika batuk atau bersin yang benar. Yang pertama yaitu ketika kamu batuk atau bersin, jangan gunakan tangan untuk menutupinya, melainkan menggunakan siku. Dan cara yang kedua yaitu ketika kamu batuk atau bersin, gunakanlah tisu untuk menutupi mulutmu. Dan ketika kamu sudah menggunakannya, lipat tisunya dan buang di tempat sampah. Dan yang terakhir yaitu ketika kamu flu dan ingin bepergian keluar, gunakanlah masker agar ketika kamu batuk atau bersin tidak menulari orang-orang yang ada di sekitar. Oke, mungkin itu video yang bisa saya sampaikan. Apabila ada salah kata dan salah tindakan, semoga kalian memaafkan. Sekian.